Molweni namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment guys, izingane zesithembu episode 1 of season 3 uye wadlala ke izolo Tirelo uyatrenda even ke ku Twitter izolo ebetrenda number 1 alongside uSneh Mseleku. So abantu ke bathi hey uTata Mseleku uyayithanda imali, uvele nje waqonda ba man ke ndibhale istoryline esokwenza ke ifans zikaVuyokazi zivuye. Khona abantu abathi abayikholelwa at all into eyenzeke izolo kwi-episode 1, especially ke iscene kaTirelo apho ebesithi ba she's not quite sure about ke umtshato wakhe no DJ Mpumza. Uthi nje hey kwakona emjolweni kubi uyashukeka as it is. So imagine if DJ Mpumza were to marry her. Uthi ke she has lost herself kakhulu kulomjolo lona. It's almost as if usisithembu somjolo. Siyamazi ke DJ Mpumza usoloke etrenda ko social media uba kathandani nalona ubonwa enalowayana, ukuba akekho nalona unalowayana. So you can just imagine ke stress that she has been under. So khona ke abantu abathi hey guys yabona nje le season yonke into yenzelwe uVuyokazi nefans zakhe. They wanted to pull viewership because eske simbone uTirelo noMpumelelo, they seem to be in a very comfortable and healthy and happy, on top of that happy relationship, because uTirelo ungumuntu oze understandayo iarrangement zesithembu, so ekhalisayo kahle kahle abantu abayi-understandi. Ifans ke zikaVuyokazi, they rush to the comment sections izohleka uTirelo. Omnye uthi, I remember when she even fought to sit in the front seat of Mpumelelo's car and wanted uVuyokazi to sit at the back. Injani i-front seat ke ngoku? Omnye athi, she once told uVuyo to love herself, it's time to take her own advice. Omnye ke athi, mekuthiwa ungayakhi injabulo pheze kwezinyembezi zomunye umuntu wesifazane kusikwe kushiwo into enjena ke. She used to laugh at Vuyokazi, but she will be fine. Karma is still dealing with her for now. So ke ibinjalo ke into yayizolo guys. Your thoughts? Ndacela maske si engage and on bona on the next. Bye.